Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syariat menyelamatkan manusia. Sesudah itu Adam terima beberapa kalimat dari Tuhannya. Lalu dia ampunkannya karena sesungguhnya Allah itu pengampun dan penyayang. Kami berkata, pergilah kamu sekalian dari syurga itu. Kemudian jika datang petunjuk agama dariku dan siapa saja yang ikut petunjuk itu, tidaklah ada ketakutan atas mereka dan tidaklah mereka berduka cita. Ayat 37 dan 38 Surah Al-Baqarah. Hai Bani Adam, sesungguhnya kami telah turunkan atas kamu pakaian untuk menutup kemaluan kamu dan pakaian perhiasan dan juga pakaian takwa, ini lebih baik. Yang demikian itu adalah tanda-tanda karunia Allah supaya kamu ingat. Ayat 26 Surah Al-A'raf. Nabi Adam alaihi salam hanya dipakaikan dengan syariat apabila beliau alaihi salam masuk ke dalam dunia. Beliau alaihi salam tidak dibebankan dengan syariat sewaktu beliau alaihi salam berada di dalam syurga. Syariat menjadi pakaian kebal yang dengannya keturunan Adam alaihi salam bisa selamat dari fitnah dan tipu daya dunia. Dunia adalah umpama racun dan syariat adalah penawarnya. Sesiapa yang masuk ke dalam dunia tanpa memakai syariat akan ditelan oleh dunia dan diserit kepada alam syaitan. Syariat adalah peraturan atau sistem yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dipatuhi oleh manusia dalam mengadakan hubungan dengan Tuhan, dengan sesama manusia, dan dengan makhluk lain dalam alam ini. Syariat sampai kepada umat manusia melalui manusia pilihan Tuhan yang berkedudukan sebagai nabi-nabi. Nabi-nabi bertanggung jawab menerima, memahami, mengamalkan dan menyebarkan syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasar syariat adalah taat kepada Allah dengan mematuhi perintahnya dan menjauhi larangannya. Peraturan yang terdapat dalam syariat yang dibawa oleh seorang nabi harus ada perbedaan dengan peraturan yang terdapat dalam syariat yang dibawa oleh nabi yang lain. Walaupun ada perubahan pada peraturan syariat, tetapi tuntutan mentaati syariat tidak berubah. Syariat Nabi Daud alaihi salam mengizinkan lelaki menikah seberapa banyak wanita yang mereka mampu, tetapi syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menetapkan sebatas 4 orang istri saja dalam satu masa. Haram bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menikah lebih dari 4 wanita dalam satu masa. Walaupun umat Nabi Daud alaihi salam boleh berbuat demikian, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak boleh bersandar kepada syariat Nabi Daud alaihi salam untuk menikah lebih dari 4 wanita. Jika diperhatikan kepada tuntutan mentaati syariat yang dibawa oleh Nabi bagi satu-satu umat, dapatlah difahami bahawa dosa dan pahala yang dikatakan oleh syariat bukanlah karena tidak melakukan atau melakukan peraturan semata-mata. Hukum dosa dan pahala bergantung kepada tidak mentaati atau mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala berhubung dengan peraturan yang Dia tetapkan. Orang munafik boleh melakukan perbuatan solat dengan sempurna, tetapi ia tidak disertai dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perbuatannya itu tidak mendatangkan pahala. Derajat pahala bergantung kepada kekuatan taat, dan dalam melakukan peraturan syariat itu dituntut supaya melakukannya dengan cara yang benar, tidak boleh membuat cara sendiri yang menyalahi peraturan syariat. Bagi setiap umat telah kami tetapkan upacara ibadat syariat yang mereka akan lalui, maka janganlah sekali-kali mereka membantah engkau dalam perkara ini, dan serulah kepada Tuhan engkau. Sesungguhnya engkau adalah di atas petunjuk yang lurus. Ayat 67 Surah Al-Hajj. Umat satu Nabi wajib berpegang kepada syariat yang dibawa oleh Nabi tersebut.
tidak boleh lari kepada syariat Nabi yang lain. Melainkan telah datang Nabi lain yang membawa syariat yang lebih lengkap dan sempurna. Apabila datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalian, umat manusia wajib berpegang kepada syariat yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad tidak boleh meninggalkan syariat baginda sallallahu alaihi wasallam karena mau mengikuti nabi-nabi yang terdahulu. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib berpegang kepada firman Allah Subhanahu wa taala. Hari ini aku sempurnakan agamamu bagimu, dan aku cukupkan atas kamu nikmatku, dan aku ridho Islam menjadi agama syariat kamu. Ayat 3 Surah Al-Ma'idah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat beruntung karena Allah Subhanahu wa ta'ala telah karuniakan kepada mereka nikmat yang lengkap, yaitu agama Islam, sehingga mereka tidak perlu lagi merujuk kepada apa yang telah diturunkan terdahulu. Allah Subhanahu wa ta'ala menjamin bahawa Dia ridha menerima Islam sebagai agama bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaminan Allah itu sudah cukup bagi orang yang benar-benar mencari keridhaan Allah untuk tetap berjalan di atas landasan yang telah dibina oleh Islam. Islam adalah perlembagaan yang cukup lengkap, mencakupi perkara zahir dan juga perkara batin. Islam telah menjelaskan apa yang mesti dibuat dan apa yang mesti tidak dibuat, dan bagaimana mau bertindak menghadapi sesuatu perkara. Umat Islam tidak perlu bertengkar tentang penyelesaian sesuatu masalah. Segala penyelesaian sudah dibentangkan. Hanya tegakkan iman dan rujukkan kepada Islam itu sendiri. Niscaya segala kemuskilan akan terjawab. Setiap umat Islam dituntut supaya beriman kepada peraturan yang Tuhan telah tetapkan, mempelajarinya, mengamalkannya dan menyebarkannya sekedar kemampuan masing-masing. Hubungan kaum muslimin dengan syariat Islam adalah percaya, mempelajari dan melaksanakan. Oleh karena derajat zahir dan rohani manusia tidak serupa, maka terdapatlah perbedaan tahap kepercayaan, pengetahuan dan kekuatan melaksanakannya. Perbedaan tersebut menyebabkan umat Islam mudah bersepakat dalam perkara pokok, berselisih pada perkara cabang dan tidak bersefahaman pada perkara ranting, kegoncangan. Pada ranting tidak seharusnya menggoncangkan pokok perpaduan umat Islam. Perbedaan pada tumpuan pelaksanaan tidak seharusnya menyekat kerjasama sesama muslimah. Masalah khilafiyah tidak seharusnya menjadikan jarak persatuan yang berlainan mazhab. Semua isi kandungan Al-Quran. Tidak mungkin ada orang Islam masa ini yang mampu menyesuaikan dirinya semua isinya tersebut sekaligus dengan serta-merta atau dalam jangka masa yang singkat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa pengikut-pengikut baginda sallallahu alaihi wasallam ke dalam Al-Quran secara berperingkat-peringkat, dan baginda sallallahu alaihi wasallam mengambil masa lebih dari 20 tahun untuk membawa mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya sangat berhikmah di dalam mendidik umat manusia. Pada masa berlaku peperangan Badar, arak masih belum diharamkan. Sebagian dari syuhada Badar terdiri dari mereka yang kuat meminum arak, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala dengan belas kasih dan rahmatnya menerima sekalian ahli Badar sebagai ahli syurga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi tumpuan kepada akidah, diikuti oleh akhlak. Al-Quran mengajarkan beriman kemudian beramal saleh. Allah Subhanahu wa ta'ala memperingatkan bahawa Dia mengampuni segala dosa, termasuk dosa zina, meminum arak dan sebagainya, tetapi Dia tidak mengampunkan dosa syirik. Umat manusia harus diselamatkan dari dosa yang tidak diampuni Tuhan terlebih dahulu sebelum dosa yang Tuhan ampunkan. Golongan muslim yang berilmu berkewajiban menyelamatkan golongan muslim yang jahil dari lembah syirik.
Dalam berbuat demikian, perbedaan fahaman tidak boleh dijadikan penghalang. Kelompok yang berkuasa dan kelompok yang berilmu sama-sama akan disoal oleh Tuhan nanti. Apakah yang mereka buat untuk membersihkan akidah umat manusia? Kelompok yang berilmu tidak boleh memberi alasan yang kelompok yang berkuasa tidak menerima nasihat. Tanggung jawab ahli ilmu tidak terlepas dengan alasan yang demikian. Dengan sedikit suntikan dari kelompok yang berilmu akan menjadikan kelompok yang berkuasa bisa melakukan berbagai macam perkara demi kebaikan syariat Tuhan. Dengan sedikit tolak ansur dari kelompok yang berkuasa akan menjadikan kelompok yang berilmu menyampaikan banyak perkara demi syariat Tuhan. Muslim yang mempunyai kesadaran dan kemampuan haruslah mengkaji dengan mendalam apakah yang terlebih mendesak diperlukan oleh umat Islam masa kini. Setelah mengetahui penyakit semasa yang melanda umat Islam itu, kelompok yang berilmu dan kelompok yang berkuasa sama-sama berkewajiban mencari penawar di antara isi kandungan ayat Al-Quran. Penawar yang diperlukan dengan segera itulah yang mesti disampaikan kepada orang umum terlebih dahulu. Mengubati penyakit secara sistematik lebih berkesan daripada mengubati semua jenis penyakit sekaligus. Syariat telah menyediakan segala jenis obat untuk semua jenis penyakit. Ahli ilmu dan pemerintah haruslah faham menyusun jadwal pengobatan umat. Kita perlu menjiwai Islam untuk merasai nikmat Islam yang Tuhan karuniakan. Orang Islam bukan saja mendukung Islam untuk dirinya saja, malah dia juga mendukung Islam untuk ahlinya, saudara-saudara Muslim yang lain dan juga umat manusia seluruhnya. Kewajiban manusia adalah melakukan apa yang Tuhan aturkan dengan penuh ketaatan kepadanya, sementara hak mengatur diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekiranya Allah mengaturkan seseorang itu menjadi alim dan mendapat kuasa ketika masyarakat Islam sedang menghadapi ancaman perang, orang alim dan berkuasa itu berkewajiban membuka syariat bagian jihad, keperluan memperkuat ketenteraan, strategi peperangan dan lain-lain yang bersangkutan dengan perang terlebih dahulu dari bagian syariat yang lain. Mengajar cara pembagian harta pusaka kepada orang yang sedang bersiap ke medan perang adalah kurang sesuai. Dalam tabligh menyampaikan, bukan saja perlu ada siddiq dan amanah, malah perlu juga ada fatanah, kebijaksanaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertabligh secara siddiq, amanah dan fatanah. Setelah berjaya menawan Makkah, Baginda sallallahu alaihi wasallam memaafkan secara beramai-ramai orang Makkah yang pernah berperang menentang Baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan hukum qisas. Beberapa orang yang Baginda sallallahu alaihi wasallam telah umumkan untuk dibunuh pun, kemudiannya Baginda sallallahu alaihi wasallam maafkan. Kemaafan dari Baginda sallallahu alaihi wasallam telah menarik orang-orang yang bersalah itu kepada masuk Islam. Sekiranya Baginda sallallahu alaihi wasallam telah melakukan hukuman bunuh, tentu banyak dari orang Makkah yang mati sebagai orang kafir musyrik. Kebijaksanaan Baginda sallallahu alaihi wasallam telah menyelamatkan banyak manusia dari azab neraka. Allah Subhanahu wa ta'ala menghargai orang alim yang menggunakan kebijaksanaan dalam menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh umat Islam. Pelaksanaan peraturan Tuhan kepada umat manusia yang tidak mengerti haruslah dengan kasih sayang, belas kasihan dan simpati. Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendoakan bagi penduduk Taif yang mengkasari Baginda sallallahu alaihi wasallam dengan doa yang baik? Wahai Tuhan, maafkan mereka karena mereka tidak mengerti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerti sebatas mana pengikut Baginda sallallahu alaihi wasallam mampu memikul beban. Baginda sallallahu alaihi wasallam tidak meletakkan beban melebihi kesanggupan mereka. Sebab itulah dakwah Baginda sallallahu alaihi wasallam berjaya
Baginda SAW telah memberi contoh. Ketika berdakwah di Makkah, bilangan kaum muslimin masih sangat sedikit. Baginda SAW tidak menggerakkan kaum muslimin supaya berperang dengan kaum musyrikin. Jika Baginda SAW berbuat demikian, tentu saja kaum muslimin akan terhapus sebelum agama Islam sempat berkembang di atas muka bumi. Umat Islam dituntut melaksanakan syariat Tuhan secara bijaksana. Serahkan urusan mengatur kepada Tuhan. Kaum muslimin perlu bertindak sesuai dengan pengaturan Tuhan. Umat Islam yang tinggal di negeri yang sering dilanda banjir dituntut menyediakan kelengkapan banjir. Tidak dituntut menyediakan kelengkapan gempa bumi. Dalam mengurusi hal ehwal kaum muslimin secara bijaksana, muslim yang ditakdirkan berkuasa dengan muslim yang ditakdirkan berilmu wajib bekerja sama demi mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syariat mengajarkan prinsip satu untuk banyak karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lelaki bertanggung jawab menyelamatkan dirinya dan ahlinya dari api neraka. Orang yang berharta berkewajiban mengeluarkan zakat bagi membantu orang miskin. Orang yang memiliki makanan yang cukup perlu memastikan tetangganya tidak tidur dalam kelaparan. Orang yang berilmu berkewajiban mengajar orang yang jahil. Orang yang berkuasa berkewajiban melindungi orang yang lemah. Setiap anggota masyarakat perlu menyumbangkan sesuatu untuk kesejahteraan masyarakatnya. Syariat Islam mengajarkan supaya menyebarkan yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar. Muslim diajar supaya mengasihani orang yang dizalimi dan juga orang yang berbuat kezaliman. Mengasihani orang yang dizalimi adalah dengan cara menyelamatkannya dari kezaliman dan mengasihani orang yang berbuat zalim adalah dengan cara menyekatnya dari berbuat kezaliman atau setidak-tidaknya menasihatinya. Dalam menyebarkan yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar, tidak ada istilah menjaga tepi kain orang lain. Satu perkara yang sangat berat di pandangan syariat adalah perbuatan menzalimi diri sendiri. Tuhan memberi ancaman yang keras terhadap mereka yang melakukan kezaliman terhadap diri mereka. Syariat Islam melarang kaum muslimin sengaja mencampakkan diri mereka kepada kebinasaan, walaupun atas alasan berserah kepada takdir. Rasulullah SAW menyuruh kaum muslimin mengikat unta mereka terlebih dahulu barulah bertawakal. Umar Al-Khattab melarang orang ramai memasuki kampung yang sedang dilanda wabah taun dan pergi ke kampung yang tidak ada wabah taun. Lari dari takdir yang memudaratkan dan pergi kepada takdir yang mensejahterakan masih lagi dalam medan takdir. Maksud menzalimi diri sendiri sangat luas. Zalim adalah lawan kepada adil. Maksud adil adalah meletakkan sesuatu pada kedudukan yang benar dan layak baginya. Jika meletakkan sesuatu pada kedudukan yang tidak benar dan tidak layak, ia dinamakan zalim. Menggunakan panca indera yang dikaruniakan Tuhan untuk melakukan perbuatan yang dilarang oleh Tuhan adalah melakukan kezaliman kepada panca indera atau diri sendiri. Kezaliman yang paling besar dilakukan oleh hamba Tuhan adalah meletakkan Tuhan pada taraf yang tidak benar dan tidak layak baginya. Ketuhanan Allah Subhanahu wa Ta'ala meliputi bidang penyembahan, kepatuhan, pemujaan, penyayangan dan kebaktian. Ada batas yang mesti dipelihara agar tidak terjadi perbuatan yang menurunkan taraf ketuhanan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari yang sepatutnya. Batas tersebut juga dipelihara agar apa saja yang selain Tuhan tidak sampai kepada taraf tersebut. Jangan sekali-kali terjadi penyembahan, penghambaan, ketaatan, pemujian dan penyayangan hak ketuhanan Allah Subhanahu wa Ta'ala turun dari taraf ketuhanannya. Dan jangan pula yang selain Tuhan naik kepada taraf ketuhanan. Jika kecerobohan dilakukan, maka perbuatan yang demikian dikatakan menzalimi hak ketuhanan Allah dan ia diistilahkan sebagai syirik. Syirik adalah menyekutukan hak ketuhanan Allah dengan sesuatu yang lain.
Meletakkan taraf Isa Al-Masih sebagai anak Tuhan adalah syirik. Menganggap Uzair sebagai anak Tuhan adalah syirik. Mengiktikadkan Nur Muhammad sebagai penjelmaan Tuhan atau Tuhan sendiri adalah syirik. Nur Muhammad bukanlah Allah Subhanahu wa ta'ala sebagaimana Isa Al-Masih zahirnya atau rohaninya yaitu nurnya bukan anak Allah Subhanahu wa ta'ala. Mematuhi guru dengan sepenuh jiwa raga sehingga perkara haram dihalalkan dan perkara halal diharamkan masih juga dipatuhi pun termasuk di dalam perbuatan syirik. Mencari rezeki yang baik tetapi dengan meninggalkan hak ketuhanan Allah Subhanahu wa ta'ala yang wajib dilaksanakan juga berunsur syirik. Kasih sayang sesama makhluk yang menyebabkan tenggelam hukum dan peraturan Tuhan juga berunsur syirik. Besar atau kecilnya syirik itu bergantung kepada sejauh mana hak ketuhanan Allah Subhanahu wa ta'ala dicerobohi. Al-Quran menceritakan beberapa keadaan syirik dan berkata orang-orang Yahudi, Uzair anak Allah, dan berkata orang-orang Nasrani, Al-Masih anak Allah. Demikian itulah kata-kata mereka dengan mulut mereka, menyerupai perkataan orang-orang kafir yang dahulu. Diperangi Allah akan mereka. Bagaimana mereka dapat dipalingkan? Telah mereka ambil guru-guru mereka dan pendeta-pendeta mereka menjadi Tuhan selain Allah dan juga Al-Masih anak Maryam. Padahal tidaklah mereka diperintahkan melainkan supaya menyembah kepada Allah, Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan melainkan Dia. Maha suci Dia dari apa yang mereka sekutukan. Ayat 30 dan 31 Surah At-Taubah. Bahkan mereka mempertuhankan jin. Ayat 41 Surah Sabah. Tidakkah engkau perhatikan mereka yang mempertuhankan nafsu mereka? Maka apakah engkau boleh jadi pemelihara atas mereka? Ayat 43 Surah Al-Furqan. Selain yang dinyatakan di atas Al-Quran juga menceritakan beberapa perkara yang bisa menggelincirkan manusia kepada syirik. Katakanlah, jika bapa-bapa kamu, anak-anak kamu, istri-istri kamu, kaum keluarga kamu, harta yang kamu dapati, perniagaan yang kamu takut akan mundur, dan tempat kediaman yang kamu sukai, lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya dan berjihad pada jalannya, maka tunggulah sehingga Allah mendatangkan ketentuannya. Dan Allah itu tidak akan memberi petunjuk kepada kaum yang fasik. Ayat 24 Surah At-Taubah. Syirik adalah kezaliman yang paling besar boleh dilakukan oleh seseorang kepada dirinya sendiri, bukan kepada Tuhan. Tuhan tidak cedera lantaran manusia berbuat syirik dan tidak untung Tuhan jika manusia berbakti kepadanya. Apa yang manusia lakukan memberi keuntungan atau kerugian kepada dirinya sendiri, bukan kepada Tuhan. Syirik adalah kerugian manusia yang paling besar, karena Allah Subhanahu wa ta'ala sangat tegas menghadapi orang yang berbuat syirik. Oleh itu tugas seseorang muslim adalah menghapuskan syirik pada dirinya dan juga pada saudara-saudara muslimnya yang lain. Tugas utama penguasa muslim dan ulama muslim juga demikian. Syirik adalah musuh utama umat manusia. Di dalam berjihad menentang kemusyrikan kaum muslimin, mestilah bersatu sekalipun mereka tidak boleh bersatu dalam bidang yang lain. Selain syirik, syariat juga menekankan soal perbuatan mungkar. Kerusakan akidah dinamakan syirik dan kerusakan akhlak dinamakan perbuatan mungkar. Dalam soal kemungkaran, rujukannya secara umum adalah fitrah kemanusiaan, nilai-nilai murni kemanusiaan yang dipersetujui oleh syara'. Fitrah kemanusiaan yang sejati sangat dekat dengan fitrah muslim, tetapi jarang yang sampai kepada tahap kesadaran fitrah yang sejati, karena bakat fitrah mereka dihijab oleh kemampuan berfikir yang terbatas, pengaruh pendidikan, pengalaman, dan sebagainya. Sekalipun manusia bisa sampai kepada tahap kesadaran fitrah yang sejati, namun
Ia belum bisa dikatakan fitrah muslim karena ia tidak berkeupayaan menyingkap tentang Tuhan. Ia mesti tunduk kepada perkabaran yang datang dari Tuhan, barulah fitrah kemanusiaan. Yang sejati itu memperoleh kedudukan sebagai fitrah muslim. Fitrah kemanusiaan yang sejati hanya memerlukan iman untuk menjadikannya fitrah muslim. Nilai-nilai murni kemanusiaan yang disertai iman menjadi rujukan dalam menentukan sesuatu perkara itu mungkar atau tidak. Perbuatan mungkar adalah perbuatan yang menyalahi akhlak muslim. Perbuatan yang sesuai dengan akhlak muslim dan dilakukan dengan disertai iman dinamakan perbuatan ma'ruf. Perbuatan ma'ruf termasuk dalam kategori amal saleh. Amal yang tidak saleh itulah yang mungkar. Amal yang tidak saleh secara otomatiknya adalah amal yang mungkar. Tetapi amal yang pada zahirnya kelihatan saleh belum tentu dalamnya saleh. Ia hanya menjadi saleh jika ia disertai oleh iman. Tidak ada amal saleh tanpa iman. Sebab itulah sistem yang dibuat oleh cerdik pandai bukan Islam. Walaupun sesuai dengan nilai-nilai murni kemanusiaan, jika diambil bulat-bulat, ia tidak mampu melahirkan amal saleh karena tidak ada dasar iman padanya. Itulah puncak kegagalan badan dunia menyebarkan perkara ma'ruf dan mencegah yang mungkar. Umat Islam sendiri jika membuat sistem yang tidak berlandaskan iman akan menemui kegagalan yang serupa. Kemungkaran hanya boleh dihancurkan oleh kekuatan iman. Fitrah kemanusiaan yang tidak disertakan iman tidak dapat melihat rasional di sebalik kebanyakan peraturan syariat, terutamanya dalam bidang penghakiman dan penghukuman terhadap orang yang melakukan kejahatan. Penghukuman menurut syarak biasanya dipandang sebagai keterlaluan, di luar peri kemanusiaan. Fitrah kemanusiaan hanya memandang kepada sekop kehidupan dunia saja, sedangkan syarak mengenakan hukuman yang berat di dalam dunia bagi menyelamatkan dari hukuman berat di akhirat. Syarak melihat dunia sebagai kehidupan yang sangat singkat, sementara akhirat adalah kehidupan yang abadi. Menderita dalam tempoh yang singkat lebih baik daripada menderita kekal. Tuhan tidak suka menghukum hambanya dua kali. Hambanya yang telah menjalani hukuman menurut syarak tidak perlu lagi dihukum di akhirat. Atas dasar inilah hukuman menurut syarak dipandang berat menurut nilai kemanusiaan sejagat. Syariat memberi penumpuan kepada penyucian akidah dan akhlak. Akidah yang bersih dari syirik menjadi dasar syariat. Akhlak yang mulia menjadi pengapit kepada akidah yang benar. Apabila dua perkara ini sudah teguh, barulah perkara-perkara lain boleh berdiri dengan tegap. Selama 13 tahun berdakwah di Makkah, Nabi Muhammad SAW menumpukan soal akidah dan akhlak. Bidang syariat yang lain banyak dipraktikkan setelah baginda SAW berhijrah ke Madinah. Bidang syariat yang paling penting adalah pengajaran tentang Tuhan dan pengabdian kepadanya. Syariat mengajarkan bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan yang Maha Esa. Dia adalah pergantungan sekalian makhluk. Tidak ada makhluk yang merdeka daripadanya. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Tidak ada sesiapa boleh mendakwakan bahawa dirinya adalah sebagian dari Tuhan. Dia tidak serupa dengan sesuatu dan dia mendengar serta melihat. Dia menguasai seluruh alam. Syariat memperkenalkan Tuhan dalam dua aspek penting. Dalam aspek pertama, syariat menceritakan bahwa Tuhan adalah maha kaya dari seluruh alam. Tuhan tidak memerlukan apa-apa dari siapapun. Tuhan tidak bergantung kepada sesuatu. Tuhan tidak ditanya tentang apa yang dia lakukan, tetapi makhluk ditanya tentang apa yang mereka perbuat. Syariat juga mengajarkan bahwa jika manusia bersyukur, maka kebaikan syukur itu pergi kepadanya, bukan kepada Tuhan. Jika manusia kufur, ia memudaratkan diri manusia sendiri, tidak mencederakan ketuhanan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam aspek kedua, syariat memperkenalkan Tuhan sebagai pergantungan sekalian makhluk. Dia melakukan apa yang dia kehendaki kepada makhluknya.
Dia meletakkan ketentuan kepada setiap yang dia ciptakan. Semua makhluk tidak berupaya mengubah ketentuan yang telah Tuhan tetapkan pada azali. Semua makhluk tunduk patuh kepada ketentuannya. Gabungan dua aspek tersebut menceritakan bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan yang Maha Kaya dari segala sesuatu, tidak berkehendakkan apa-apa pun dari sesiapa pun, tetapi sekalian makhluk bergantung, berhajat dan berkehendak kepadanya. Begitulah dasar akidah seorang Muslim yang disimpulkan dengan kalimah. Bagi menguraikan dasar akidah tersebut diadakan pengajian sifat 20. Sifat 20 dan apa jua sifat yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuklah nama-namanya, tertakluk kepada dasar makrifat melalui syariat diperoleh dengan iman bukan dengan hujah dan dalil. Hujah dan dalil berguna bagi orang cenderung menggunakan akal fikiran. Akal fikiran mempunyai batas kemampuannya. Apabila sampai kepada batas kemampuannya, akal terpaksa tunduk, menyerah sepenuhnya kepada perkabaran yang dibawa oleh syariat. Barulah akal itu menjadi Muslim. Makrifat secara syariat juga menjadi permulaan setelah berakhirnya makrifat secara kasyaf dan pengalaman kerohanian. Kasyaf membawa seseorang kepada suasana keheranan menemui kenyataan bahawa Tuhan melampaui segala perkenalan. Ahli kasyaf pun tunduk, menyerah kepada perkabaran yang terdapat dalam syariat. Barulah hati yang mengalami kasyaf benar-benar menjadi Muslim. Apa juga jalan yang diikuti, permulaan jalan adalah syariat dan penghujung jalan juga syariat. Barulah perjalanan itu menjadi bulatan yang lengkap. Syariat yang ditemui pada permulaan jalan adalah syariat secara umum, dipegang oleh orang awam. Syariat pada akhir perjalanan adalah syariat khusus dan lengkap, dipegang oleh orang arif. Apa juga tarekat yang dijalani sekiranya tidak ditemui syariat pada akhir perjalanannya, maka tarekat tersebut tidak mencapai kebenaran hakiki. Sekiranya sesuatu tarekat itu membawa seseorang kepada penafian terhadap syariat, sekiranya ahli tarekat itu mempunyai kesadaran, wajiblah dia mundur dari jalan yang dilaluinya itu. Selain menyampaikan pengetahuan tentang Tuhan, syariat juga mengajarkan cara-cara melakukan ibadat dan pengabdian kepada Tuhan. Hanya ibadat yang dilakukan menurut peraturan syariat saja diterima oleh Tuhan sebagai ibadat. Misalnya syariat menentukan syarat dan rukun sembahyang. Tidak menepati syarat dan tidak menyempurnakan rukun tidak dinamakan sembahyang. Akal dan kasyaf tidak akan menemui cara yang betul bagi menyembah Tuhan. Hanya syariat, semata-mata syariat mengajarkan cara pengabdian yang sebenarnya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syariat juga menyampaikan perkabaran tentang malaikat dan nabi-nabi. Malaikat dikenali dengan mengetahui asal kejadiannya dari nur yang murni yang berbeda dari cahaya matahari atau sembarang cahaya yang diketahui oleh manusia. Perlu juga diketahui beberapa malaikat yang menjadi pemimpin kepada malaikat-malaikat sekaliannya. Mengenali Nabi pula adalah dengan mempelajari sejarah perjalanan mereka, tahu keturunan mereka dan tahu pula siapakah di antara mereka yang menerima kitab dan suhuf, serta tahu kitab-kitab tersebut. Pengetahuan tentang perjalanan nabi-nabi bagi meningkatkan kedudukan kerohanian dalam melaksanakan tuntutan syariat. Seterusnya, syariat mengajarkan manusia tentang akhirat. Pengaturan utama manusia adalah akhirat dan dunia menjadi jalan kepada akhirat. Di samping mencari kesejahteraan hidup di dunia, manusia lebih dituntut mencari keselamatan di akhirat. Kehidupan dunia hanyalah sementara dan kehidupan akhirat kekal, tanpa kesudahan. Syariat juga mengajar manusia supaya mengakui kelemahan mereka. Oleh yang demikian mereka dikehendaki beriman kepada qada dan qadar. Keyakinan kepada akhirat menggerakkan manusia supaya rajin beramal. Keyakinan kepada qada dan qadar memimpin manusia menjadi hamba yang tunduk kepada ketuhanan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Apa yang diajar oleh syariat membentuk sifat aslim, yaitu berserah diri kepada Tuhan. Orang Islam yang bersifat aslim itulah yang benar-benar tunduk, patuh dan melaksanakan hukum Tuhan sebagaimana layaknya dibuat oleh seorang hamba yang merdeka. Orang yang melalui jalan syariat akan berjaya apabila sampai kepada maqam mukmin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya Allah akan membeli orang-orang mukmin, dirinya dan hartanya dengan syurga, yaitu mereka yang berjihad pada jalan Allah, lalu mereka membunuh dan terbunuh sebagai satu perjanjian yang benar di tentang itu yang tersebut dalam Taurat dan Injil dan Quran. Kerana bukankah tidak ada yang sempurnakan janjinya lebih daripada Allah? Lantaran itu bergembiralah dengan perjanjian kamu yang kamu janjikan kepadanya, karena yang demikian adalah kebahagiaan yang besar. Ayat 111 Surah At-Taubah. Orang yang mencapai derajat mukmin ada harga pada sisi Allah Subhanahu wa taala hingga dia sanggup membeli mereka dengan harga syurga, harta yang paling tinggi nilainya dalam seluruh alam makhluk. Tidak ada keraguan lagi kedudukan mereka sebagai ahli syurga. Makam yang di bawah dari makam mukmin ada dua. Pertama adalah mereka yang dijamin sebagai ahli neraka. Kedua adalah mereka yang mungkin ke syurga atau mungkin ke neraka. Hanya belas kasihan Tuhan yang bisa menyelamatkan mereka ketika hayat masih ada. Ujilah diri sendiri apakah sudah mencapai taraf mukmin atau belum. Alat pengujinya adalah firman Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang mukmin apabila diperingatkan dengan Allah, niscaya gementarlah hati mereka. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, menambahkan bagi mereka keimanan. Dan kepada Tuhan mereka berserah diri, yaitu orang yang mendirikan solat dan membelanjakan sebagian dari apa yang kami karuniakan kepada mereka. Ayat 2 dan 3 Surah Al-Anfal. Jika tanda yang tersebut di atas tidak ada, waspadalah. Mungkin neraka menunggu di akhir perjalanan hidup di dunia ini. Mulalah bekerja untuk menyelamatkan diri dengan berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala, menjualkan diri kepadanya dengan cara berjihad pada jalannya. Mudah-mudahan Tuhan sudi membeli kejayaan. Bagi mereka yang berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala adalah mereka dikaruniakan petunjuk dengan nur tawajuh yang berperanan memalingkan hati kepada Allah Subhanahu wa taala dan membentenginya dari apa yang coba memasungkannya. Orang yang dikaruniakan nur tawajuh dinamakan orang saleh yang berpegang teguh dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nur tawajuh membuat mereka merasa damai dan tenang serta bertambah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak merasa berat untuk melakukan ibadah walau berapa banyak sekalipun. Karena semakin banyak mereka beribadat, semakin mereka memperoleh taqarrub, mendekat dan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan semakin mereka merasa lazat beribadah. Orang salih adalah ahli syariat yang memakai pakaian warak dan berjalan dengan nur tawajuh